Vbene wa ye vbe Ẹdo a? Mẹ wẹ ya park emwa na, vbene ikpo na busy. Wẹ miẹn rhọkpa nọ da wẹ, bros, carry me. But ya gbe ya dẹlẹ imoto fun nẹ na, imoto fun ya na. Imoto a gbe. I mean, Osanobua ti. Na gbẹdẹ Osanobua nẹ mẹ, mi a wa change iwinna. Fun wa de, mẹ de class mẹ. Na class, do ọkpa nọ wa wọ nẹ na. Ẹ wẹ ya na wa dẹlẹ imoto fun nẹ, ọ sẹ mi a na fi iwinna na werriẹ. Ya gualọ business of ya o. Ah, wetin dey block me modi si me, a vbe ni go me a modi na. I mean, Osanobua ti, wẹ eva gbe ma wẹ, a mu fi ẹkpo na. You understand? Ọ yi mọ rre evba na, mẹ ma miẹn ẹghẹ, mẹ ma complain na. My brother, vbe imẹ suẹn iwinna na, I te wa tẹn wẹ, ya wa wẹ kherhe like 6 months, I mu eke Camry na nọ te mwẹ, de GP nọ mẹ mu ladian, ya wẹ car. Based on level, but nothing na. The block ima, bọ na wẹ ke mẹ nẹ na, wẹ mẹ, ya mo de block. Brother, I mẹ ta na wẹ, okeke na wẹ iwinna vbe. Avbe girls ni nọ ya miẹn ya boys vbe GRA. Boys ni dẹlẹ imoto ni ya fua, I miẹn. Lexus vuọn ya, wa dẹlẹ, avbe boys wu na. Imoto ye lọ yẹn na, ya wa dẹlẹ imoto na dẹlẹ ibata, wa dẹlẹ ya ibe wa, I miẹn ka, ya eze gbe ghe, ọni ọkpa mi, a miẹn ka mu wẹ. Wa ye gbe, I mean, Osanobua tu. Ya stop iwinna na, ya stop ẹ, ya wa i gha re, wa i gha re, wa i stop ẹ. Wa i gha re. Ya stop ẹ. A miẹn wa iwinna ẹro na. Nẹ wa wẹ khian, khian rre ya la cab. Ọ wa de fu ẹ, boss ma sẹ, cab. Cab na ma sẹ. Cab na ma sẹ. Ah, Baba. Oh, yeah. Mẹ te wẹ iwinna vbe odẹ. Iwinna na rrọọ, a na kpẹ iwinna. Kpẹ iwinna rrọọ, ye te I gha viọ imoto. Ne ọ fọ ya gbe wan. Ẹre ne iran je wa ni do relax. Brother, ah, brother, wa mwẹ egbe mwẹ, ne te ne ya gbe si, ne rhie evbare, mẹ ghi vbe rhọkpa kan nu mwẹ na. Ah, mẹ te wa rre ukpo nẹ ọzọ si, okpia mwẹ ye na, mẹ te wẹ wa ọzọ nẹ vbe ukpo vbe odọ. Ah, brother, wa mwẹ egbe mwẹ. Bọbọ, ekhue mu uso ye ghẹ wa mwẹ egbe, a ghi kpa vbe ruẹ ye na. Wa so wa mwẹ egbe, eh? De u ma vbe miẹn iwinna agbọn, iwinna service hia rrọọ. U ma ya wẹ, wa do a to u khẹ wẹ, ye ifi moto rre nẹ, I rhie igho go ya rhie evbare. Mẹ do wẹ whole problem ya gie lele mẹ. Nu ya do sọ mwẹ wa de na nia, I ghi miẹn igho, I ghi miẹn iwinna. Brother, brother, wa mwẹ egbe mwẹ, ẹdẹ na ya gbe si mẹ rhie evbare, ẹdẹ na ya gbe si mẹ rhie evbare. Ovbi a yin uwu, mẹ yin ugbe, egbe ya yan uwu ẹtin, uwu ẹtin ọzọ. A miẹn aro uwa mẹ rrọọ, uwu ẹtin ọzọ uwa mẹ. Okay, uwa mẹ ye na na ghe bi ya wa o. Emwi, ewẹ na wa clear, brother, mẹ ti vbe ọzọ. Brother, wa mwẹ egbe mwẹ, wa mwẹ egbe mwẹ. Sokpan, mẹ vbe rhie ibiara si, mẹ vbe ka biẹ gberra, iran biẹ ẹvbo, iran wa winna si, ọ wu ọkpa kan wa lu ghẹ ẹvbo. Uwu ẹtin ọzọ, brother, wa mwẹ egbe mwẹ o, wa mwẹ egbe mwẹ. E cabin ọmọ tiọn iwu moto ya fẹ, okay, ya by passenger, uwu wa wa gbọn. Wa mwẹ egbe, wa mwẹ egbe. Brother. Wa mwẹ ne ọ khian gua, wa. Ye de wa, wa gbọn yo no mu mẹ ne assistant wa o. Wa o, wa. Wa mwẹ egbe mwẹ o. Wa mwẹ egbe mwẹ. Iye wa wọ mwẹ, egbe khian na khian na. A ta iwinna nẹ, ẹ gha iso owa nian, egbe ye do a khian ma, vbe na kun emwi. Aye, ẹko hin, ẹ na ke khian. Uwẹ khian mẹ. Uwẹ khian wẹ. Enia. Ija, ọ ma vbe lọghọ. Wẹ gualọ cab. E cab. Ihi. Since uwẹ khian wẹ, wẹ ti trek, wẹ ti, hẹ? Mẹ na na mẹ gua wẹ Slaba stop. Wẹ ti, e cab bu e ya. Wa lọ kpa. Ẹ na. A wa gualọ, rhunmwuda mẹ sẹtin guọghọ egbe mwẹ. U gele wa gualọ. Ya wa miẹn, I wa mwẹ phone number vbene I mu. Ya ti. Ẹ na. Ọ wẹ na, u ye mẹ na. This guy, very nice guy. Nice person. Yes, yes. Ẹ, iran ni mọ ọmwa lẹ ni. Yeah. The guy dey nice. I ma, I wan for so ma when you own say the guy is nice. That's nice guy. Yeah, the number when when. Hey, just so, how far? What we here? Jimmy, boy, I dey na. Now, wow. Ah, ah. Oh, see how you finish up, oh. This one looking good. Oh, yeah. Women are men, women are. You born at home for my brother. You want me go outside? Ah, where were you now? Am I saying? Oh, no, no, no. Mommy, where you now? You change where you APC where? Now where, where? ma tama mẹ. You don't need to tell me o, me na see your girl for the area na. No, no, he won't. Mẹ ma bọ, mẹ wẹ bọ. Mami wẹ. Baba mẹ na so do, a tama egbe na, wa tama egbe, wa tama egbe. Mo understand. What do you mean? What do you mean you pay na? Wẹ sunu? Avbe small small girls ni ma te vbe mu onto cab level you wey yaro e. Yeah. But avbe small small boys ni wa dẹlẹ, iran wa dẹlẹ Lexus viọ iran ya bọ. You don't mean it. Ah! Mẹ vbene mẹ rre na, I dey roast, no be say children mama fly, I just dey roast. Jesus. Abena, we ba we, e life na, I live for Bahu, my brother. Eh, na, yeah, I live for Bahu, make I be, I be so. I dey room me first small thing. Wọ ye, wọ ye, my brother. Na ye na. Agba, don gbe viri viri. Me say, man, you know, bagu wa ni na. Ah. Me na your guy for the area na. I know. Yeah, what choose to be like that, my brother? When life you down, I parade, you know. So you have to fight your way out. Man, outside the way. Muda, muda, muda. You think about we mama only Yes. to be like that. Yes. Because me, baba, no dull moment. Ah, because oda wa gbọn rrie. That means there's something you are not telling me. Eh? My brother, try and wake up. Why you do me like that, well, man? Try and wake up. Me, my, me, your, yeah. Go, man. Me, I will, me, live out, then we, they are using thing, one, you know, man, understand it, because, well, wake up, my brother. Yeah, my brother, ni wa ma wẹ, egbe wo mẹ, egbe una ni wo mẹ, na fa ide. Go where the number, you know, then you call me anytime. You understand? La, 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 me, me, me. Ni number, you know. Well, my brother, life, you know, I muja home, one day, you know. We call him in, and then I go down. Ya call him now. JJ, how far? Man, I miss you. I miss you. I miss you, my brother. Why I come? Easy. Omo, everywhere good, all right, all right. My man, my man. I call you well. Zẹ vbe ọtẹn mwẹ, ne ọ ya vbe ya tie wẹ okhuo, ke cabinet if you go, so I like the business. Business? The business wey, the business we have you na. Bẹghe vbene cab ye na, ẹvbo ogbugbe ne ọ fi cab. Avbe yahoo boys iran dẹlẹ imoto ne girlfriend iran fo ne iran ma te mu ne ima na vbe mu. So for that simple reason, na wẹ, business na ni a la na is a new brand of business. Ọmwa ne ọ understand ẹre, ẹ kpẹgbe wẹ ọ blow. Ne ọ ma understand, ọ fun wẹ wa ye trouser ni gẹdẹgbẹ agbọn rere ma iran. Yeah, ọni ke church, I want to become a pastor, man of God. Church. Mẹ, kọkọ ni mẹ eva ya rre owa na, mẹ, Osanobua tie wẹ dia, levba sẹ evba, mẹ wẹ ne rhunmwuda. Ọghọ ni vbọ, ugbẹn so wọ ize, kọ Osanobua wẹ ne Osanobua tie wẹ ye emwi ne ọ khẹke, ọ ma na tie wẹ, wẹ tobọ wẹ tie Osanobua. Imẹ tobọ imẹ tie Osanobua, ọ na rẹn wẹ I rre emwa as a man of God. So, mẹ mu egbe nẹ ya ke church. Okay, but vbe ọ ghi moto ne ọ rre wẹ khin khian? Ọni wẹ ya khama vbe ọse mwẹ ne ma mwẹ ka gba fi cab kugbe, because former work mẹ, mẹ tie cab business. So, I na rhie iran gie ọmwa ne ọ yan the moto. Na, ọmwa ni mẹ balance na, wa rẹn wa te do a balance nẹ, so lucky ma ni vbe kue yọ. Okay. So, iran khian gha balance ẹre. Wa la rọ brother, as far as we go, we church. Baby, ya, baby, ya, we mẹ dia so 6 months. I don close now. Mẹ just wẹ, egbọ ni ọ fit wẹ na, as money be only, I wa rrie evbare, I wa rrie evbare, ye mo khọkhọ rre. Oya, we fast o, I dey like that. Aro, ọga ni mọ, iwu, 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 Hello. Hello. Vbe ọ je hẹ? Vbe odọ a je hẹ na? Ọ ya ye ẹse. Ẹn, really? U tie Nigeria? Deghẹ nọ khin? Ọ ma, ọ ma bẹghe ibata eso ni send gu wẹ, ni pencil heel ni send gu wẹ through WhatsApp. Ẹmwẹ ma ya dọ gu mwẹ. Ọ ma ya ye ẹse. Ba mẹ a sẹ ẹse iwinna. Ma nia ẹko. Auntie, abeg, let me hold my bag. I want piss, abeg. Ah! Please don't come out, oh! Abeg, quick, oh! Ah, ah. Quick, quick! Oh, this lady sef, where she come waka enter? Na get where I dey go. Na im make to do good no dey good for this country o. Aunty, do quick na. Wetin even dey this her bag sef? Ah. Welcome. Thank you. No wahala. You do well. Thank you very much. No wahala. You do well. All right. Madam, abeg, come, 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 come. Madam, I say make you come na. You do bad. Okay, see me. See me. Abeg, no vex o. Based on the good Samaritan wey you be, abeg, the money wey I put for inside my bag, I no see am. When I give you your son before I go piss, my money dey inside, but now e don disappear. Money wey you put for bag, give me. Madam. Wait, as I help you hold this bag, na bad thing I do? The ogun wey go kill you, eh, they never do am. They never put am for wound at all. Before I dey open my eye, oya, gu mwẹ adẹghigọvbe. Me no even know whether you put money for bag o, whether you no put money for bag o. I see you say you be my fellow woman, na make I say make I help you hold the bag. Where me dey go, I dey hurry. Madam, as you shout so, make I dey cry for you because you no know wetin I wan do you. Before I open my eye, make I dey see my money. You dey hear me? Oya, give me this bag. Give me this bag. Make I tell you, make I fire you. You wan use me play? Eh? You wan use me play? See, my sister. Na me dey shout for. Okay. My sister, I go tell you say I be Kereke. I go tell you say this zanga na me get am. You dey hear me? Ha! I go still tell you say I get certificate for psychiatric. My head no correct. My money, my money. Before I dey see you, this area na me own am run. My sister. You dey craze? I no like this kind thing. Just calm down, look your bag well. I no put hand for your bag. I no even open your bag. I even dey shout say make you quick come. Okay, wait. Just calm down. Make me and you check together. Oya! Which kind wahala? My money? Give me. I go pack you comot for ground. You, if you are your today. Hey, Jesus. I no touch your money. Oh, sha, before I dey, no use, I go give you head now. I will head you. Who die me? You want my enter you? Abeg, look am well. Give me my money. I'll come. When I come, I'll pack this woman. I'll pack you. You look am first. Madam, give me my money. Hey. Madam, give me my money. Look your, okay, wait. Give me my money. Calm down. Give me my money. Calm down. Give me my money. Calm down, abeg. Mo look the bag first. I no dey calm down. Na my money I need. Yeah, na ya viọ vbe. Wẹ ma Esther Ezeigwe. Esther, Esther Ezeigwe dey. Hey, sa wẹ se o, Esther Ezeigwe dey o. A wa sili yọ rẹrẹ kẹ rriẹ rre. Mi ni yẹn gha de hẹn wa fi abọ rre rriẹ. Ẹ o, ha. Ẹ fi abọ do. Ẹ ne eso vbe ẹvbo bọ, ọ vbe mu a de. Ẹ jẹ ji wẹ mi ni kama ẹ nọ viọ gu mẹ, ọ kpe viọ yi wẹ rre. Ọ viọ yi wẹ. Ọ na ghẹ gbe ẹkpo ni. Owẹ na gbe. Ka sẹ nẹ, ẹhẹn, sister, ọ vbe afọn mwẹ ya, afọn sisi, ọ vbe. Wa gbunu a? Ah, sister, ah. Gbogbo ẹmwẹ na lo iPhone 6. Ẹhẹn. Uwẹ ne ya yu bi yan wẹ hanu de iPhone 6. Ẹ o, ẹhẹn, sister o, dẹdẹ hia ladian, o, I mu Nokia mwẹ ladian, ne kherhe ni. Ii, wẹ wa fian ọsẹ vberriọ nẹ. Ẹhẹn. La, gu mwẹ te ma gbọn, ẹghẹ ne a viẹ la moto ban. Ọ vbe ta ẹsẹ vberriọ wẹ, ọ si mwẹ vbe phone wẹ, 500. 500 euro. Wa uwẹ wẹ tọ, ọ rhie rre ne ima ya sọn yẹn vbe egbe. Wẹ na Ẹhẹn, jẹ mẹ tua kpọ. Ìyá yìí wọ́n ní àwọn akpèrè ẹ̀wọ̀n bọ́ arí ẹ̀. Èkó. Sawe si o se si mi. Ọga. Eh, mama. La wa miẹn obọ vbe next week ya. Next week, de a miẹn obọ. Mẹ una vbe mẹ wa mama ni na miẹn obọ. Ya mi. Ọtẹn mwẹ ke wẹ bu te. Ah, is that so? Ah, that's very good. Before mẹ ke miẹn uwẹ ba, wẹ mẹ vbe uwẹ kpẹ, vbe mi zẹti uwẹ vbe na, u ma rere mu. Ẹ, zẹ yọ, ọvbokhan mwẹ, ọ wa ya mwẹ talọ, wa sẹ si ẹ. Lao. Ẹgbe. Yeah, e dey available na, wa nọ na. Ẹ ti our 24 hours of the day service, ya wa go. But sister mwẹ nọ o. Ẹ worry. Ẹ go dey, but I will say. Eh, that's good. That's nice. Ne ya vbe ọkhọ. Ah, ne ya wẹ gbe 13 years. Ah, 13 years. Wẹ wa ọdọ gha fia bọ. Ẹ wẹ fia bọ de. Ẹ dọ vbe jo wa na vbe ma sha. Ẹ wa se wa. Please, 13 years. Ọkọ wa nọ bọ khian ni, we can complete. Hey, sa wẹ se o. Akpa ye rent de. Sa wẹ se. Hey, ma stay ye rent. Landlord ni. Wẹ ya vbe mu igho mẹ ya sunu. Wọ́n pè mí kéyìn mi ẹnu mi igho mẹ ya sunu. Tí mo sọ, mo sọ, wow. Ẹ nọ ni, a yẹ vbe. Yeye na. A ye rhie na, na vbe primary school. Sẹ ma ye fo ma wẹ. Ẹna a si a tie sẹ. Hausa groundnut. Hausa groundnut ẹghẹ. Ẹvbo wa ẹ with all heart. Wẹ do egbe yan wẹ rhie egbe iwinna na wọ wẹ egbe ka. Wa wẹ take care, wẹ take care. Ọna ẹ motivation food. Egbe wa wọ. Mẹ nọ isuze mẹ ti rhie egbe iwinna. A vbe biẹ ka na kene gha rhie gba iwinna na. You understand well. Ma sa mẹ ke gbe nẹ. Ya fi, u ma ye fi werriẹ. Because I miẹn passenger inu, I miẹn customer. Ọmọ ọkpa ni wa mu. Ọ na do a tẹ mwẹ ọtiọnrẹn ọkpa nọ ke ẹvbo ebo dee. Ọtiọnrẹn. Ọtiọnrẹn ọkpa ke ẹvbo ebo dee. So, ọtiọnrẹn ni na, mẹ vbe target evba ni wẹ, ọtiọnrẹn a wa rre, wa sugar miẹn customer mwẹ ni. You understand? Wẹ, ugbẹnso iran gha ye set, iran gha ye band, ọ do ya vbe rhie vbe ya collect dollars. So, mẹ ọ wa muẹn. So every day on the steady, wa miẹn igho evba ni. Evba wẹ na hama, because na I do mu wa egbe. Wa collect o. Ah, o ya collect, ya because I face wẹ na, ya collect. A gbu ẹ ba igho na. A gbu wẹ da mi kena I suspect wẹ. Eh? You understand me? I see you own vibe. You understand me now? So igho ni a make, igho ni ma gualọ. Ẹzẹ yọ, odo yọ ma wẹ na. Gbẹdẹ na ọ yi nọ. Wa dun ẹvbo mu. Wẹ, but what sunu na, because wẹ, na ya, na ke guan su ma anything, wẹ, Hausa groundnut wa, problem Hausa groundnut wa mu wẹ. Ene wẹ ya survive, we do bo wa do di motor do live a big boy life. God forbid bad thing, mẹ ra. Eh? Ugbẹde. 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 Unu gba ti wẹ gba. I ma ra dẹ. I ma ni ye gan. Damn your, a vbe mu ọmwa, a vbe mu ọmwa egbe. You understand me? Clean business na. Depends on you. Gbẹdẹ. Wẹ sẹ, wẹ vbe sẹ ya o. Gbẹdẹ. A di u fia la re. A mu ọmwa vbọ. Iya, iya, a wẹ ne ọ ma gbọ degbe nia. Because what I'm trying to tell you, wẹ wa ye bu wẹ ibọ. A wẹ. Gbẹdẹ. I ma ne fẹ sọsọ, a nẹ, ke do a nọ mọ ta. Ọta ne ukpẹ nọ vbe ima. Na. Iyẹn, how do you feel? Iya, boy, I watch a crime watch now. Iya, you calm down. I'll give you the map, everything. The venue, every time you want to happen, I'll give you everything. Ogbẹdẹ, a bi ko yi vbe owa, former cab man hin wa, ọ wa do wa. O yu. Iya. The EFCC a mu wa. You can meet up. You understand me? You, even ya dey your, so far ya plan, eh? Ọ dey your. Well. Wa dan mi, ọ kan ya we ya tenant government, wa ni government mu tenant ọ yan. E gọ hẹ ya yi na. Wọ. Iya. Na wẹ a dia Hausa groundnut wẹ, mẹ dede ru egbe mẹ yọ. A wẹ ka vbe mu ahọn ma wẹ. Gbẹdẹ, e ma ta. Ba, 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 ba. See, just here, just make it. Wẹ a mẹ gbe. Iya, kọ. Wẹ vbe kọ, I ghe te u de mu gbe okuta, wa miẹn vbe agbọn, ivbi ọkanmwẹ kan wẹ. Uwẹ ya suẹn church ọvbe? U na ya suẹn church. Ẹ o, iwẹ ne iran je tu kabọ wẹ fast one. Ẹ rre ka vbe a ye ẹdẹrriọ. Wa ka ye. Wẹ wa ye na a, iye na boga. Ghẹ ne ọ ya mwẹ rhie, wa rhie obọ kan mwẹ. Wa rhie obọ wẹ ne ọ ma ma ni kan mwẹ. Uwẹ ghi mu wẹ, I ghe te u je breast to be, u na gbalọ suit rhie face cap yan uhunmwu. Wọ ma yi, ivie kue ya bigọ, bigọ obọ kpa. Come on, come on, you are cute. Uwẹ, you are cute. Uwẹ, you no love me. Uwẹ, you look modern. Mẹ i love wẹ. Wẹ bẹ ọmọ ye yẹ. Sexy na maiden. And modern. Ivie kue ya koko obọ kpa. Eh? Gọe, I ka tama wẹ ban. Wa dọlegbe rhie obọ kan mwẹ. Ya wa salu bi yu ẹhọ. Isẹgin I wa lobọ nọkpa ye kua. Ta uwẹ rọ mwẹ gbe a. Ta uwẹ rọ mwẹ gbe a. Awo, ọmọ ne ọ de a, a, na na. It can be that thing you carry. Ina ni ni amu. Una ye vbe ha ẹwu dan nọ ma ma. Ha, rhie obọ yọ mwẹ gbe, ya wo zi wẹ, sokpan isẹgin ma le ọwẹ bọst kua. Ọ ma shi ẹwu dan. problem. Just that Holy Spirit will minister to me, man. I love to help people. That's my calling. Holy Spirit will minister a problem wẹ ma wẹ. Holy Spirit na minister ma wẹ. La wo wo gu mẹ guan, I yo ni akpẹ vbe uwu ovẹn vbenian na. Bẹghe uwu ovẹn. Calm down. Anyway, Sister Christy, right? A te ni vbe ma wẹ. Good, I don't know you before. Holy Spirit, ọ khama mwẹ ne na tie wẹ. Meanwhile, emwi ne ọ ya wẹ gele ya yi wẹ Holy Spirit hẹn wẹ sẹ vbene uwẹ hẹn gbe uwẹ. Ọ khama mwẹ sẹrriọ wẹ a business ẹ udo. Ọ wu uwẹ mwẹ to. Uwẹ mwẹ to, uwẹ business. Sẹ ya wẹ equipment buy and above all, store wẹ rre ria na. Osanobua ghi mẹ, ẹ to ghe. Ne Osanobua ya miẹn vision ọ ma clear, ọ i zin egbe ne ọ khian ẹdẹ ne ọ clear. You get me? Meanwhile, Osanobua wẹ, ọ wẹ kinu udo ni, ọ wu te ka miẹn igho, ọ wu ghi miẹn igho. Mẹ ne ọ te ka wa miẹn igho. I ghi miẹn igho, I ghi miẹn igho, I ghi miẹn yeye. Good. Meanwhile, women own problem. Ọ wẹ ọmwa ne ọ si ẹre family wẹ wu họn. Yes, ọ wa ka bọ problem. Ọ wẹ nene ọmwa, wẹ dẹ ne igho gha so la wẹ obọ, igho so na la wẹ obọ, u na gha igho ne mwa so vbe ẹgbẹ, u ma rhie ne okhuo ọkpa vbọ. Iyo sasẹ na ka. Good, I wa hẹn niẹn. I na wẹ ne u tobọ wẹ ta, I wẹ ne u tobọ wẹ te niẹn, te Osanobua ma khama emwi ne I na tie, iyo sasẹ na ga wa nọ. Ogun de iyo sasẹ na ga. Iyo Osanobua mwẹ, isagomọ nọ ta. Hai, olokun mwẹ te wa ya, I te wa miẹn igho mwẹ na, miẹn igho sokpan ọkpa nọ. Iyo sasẹ na ga ma gu mwẹ, ọ ma miẹn. But mẹ pastor nọ miẹn vision ọmwa nọ ya gbinna vbe owa, if you fight, wẹ ke gu mẹ a de vbe azẹkpẹ yẹn rriọ. Meanwhile, iyo sasẹ na ga na, ọ ma kẹkan, she's a winch. Ẹ, emwa ne uwa ye obọ kan lele gbinna. A gbinna yọ, wẹ vbe nọ ẹn, wa si a re. But meanwhile, gu ẹn rhie Bible nuẹn, gu ẹn rhie phone number mwẹ nuẹn, because ovẹn na tua gbe, ovẹn gbe Osanobua ẹ ma. Let me give you my. Osanobua mwẹ gha sọn ya winna. 080. Ọma. 74. Ọma, ọma. Okay, 58. 59. 38. Save it with man of God. Man of God. Call him a water around that kind 7, 8, 9 water. You come, u ye night gown a day so that we do night vigil. Deliverance. Yes, special deliverance. A je pet you well. Ah, wetin ma be ye drugs for faster prayer. Night gown. Iyo sasẹ na ga. Iyo sasẹ na ga. Ọ mwẹ lọki wẹ pastor wẹ ne I ya nọ ta. Ẹ gbinna yọ o. Iyo, pastor. All right, we are coming. Come here, another kind 7, 5, 9 o'clock. Ọma, pastor. Ọ mwẹ lọki. Emwi ne a te wẹ. Oh, ya sun vbe wọ ghẹ. Ọ mwẹ lọki. Isagomọ nọ ta. Ọma, pastor, a miẹn egbe. A miẹn egbe. 9 o'clock is 9 o'clock. We are there, 9 o'clock, 9 o'clock. By 9, we are there. Hey! Sister Moke. No way. Hey, sister. Ọghe sasẹ mwẹ. Ọmọ ya lu. Ẹ worry, mu ye mwẹ ladian. Idọ wẹ gbe. Sister Moke. Hey, wọ ye? Ẹhẹn, vbe ya vbe ye na, ọda vbe ye na. Hello? Iwe vbe ọda vbe ye na. Ẹhẹn, how was the night now? Mẹ wa miss wẹ, eh? Wa miss wẹ. Ah, wẹ ni, ah, wẹ sẹ wa miss wẹ. Ah, yeah. Yes now. Uwẹ a ye na, uwẹ a ye. Wẹ rre owa. Wẹ wa rrie emwi, wẹ wa enjoy. Ọtuẹn na kẹ obọ rẹ na. Ya wẹ rhie emwi nian. La ọghe mwẹ, ẹghẹ, wa viọ ọghe mwẹ rre, ọ ma. Ọ ma, ọ ma, no wahala. Ọtuẹn wo, nene ọtuẹn wo. Ọtuẹn na kẹ obọ rẹ, irẹn rre owa. Ẹ rre owa. Oh, iran rhie rrie. Okay, okay, iran ya collect, iran, okay, okay, okay. Ọ ma, iwe wa vbe wẹ sha, ẹ ban. Okay, okay, okay. Yeah, iran ma wẹ iran ma ye site, wẹ ma wẹ iran ye site. Okay, okay. Ọ ma, no wahala na, no wahala, iwe wa vbe wẹ ma. All right, no wahala, no wahala. Ọvbokhan. Ew. De vbọ sunu? Vbọ sunu na mudia? Vbọ kpa ya. Ghe business ne uwa rhie mẹ ni, ọ wa khufiọ. Ghe vbene uwa tama mẹ, I wa tuẹ yan vberriọ, iran na wa khara yọ gbẹ, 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 gbẹ. Imẹ gha de yọ, mẹ zẹ ne okhuo ni ota. Ọ wẹ wa i nọ ota ba na, I na wẹ oni rẹn. Ọ na wa tale emwi ya ma mwẹ. Emwi ne ọ rre evba wẹ, vbene u mu business rre na, mẹ i gu irẹn guan, irẹn gha tie ẹbọ sef. Ọ na wa sunu vbe ne, I na wo bi ma vba na nẹ. Jesus, marakaba shatara. Egiọ nọ. Hai! Eh? Sokpan ọkpa nọ, e business ne imẹ rhirhi lele ọmwa, mẹ gbe ọmwa, mẹ gbe ọmwa ye ẹse. Emwi kherhe a vbe la rre, ma i gha re, ọkhọ ne ọ gha re sili sẹn. Ọkhọ ne ọ gha re 1 naira, ma i gha re sili sẹn, sili sẹn. Idiọ na gbe ọmwa ẹse tọ. Ẹ oghe, ẹ oghe, kherhe kherhe nọ. Customer na rre nọkpa nene. Oh, iya. Ne imẹ vbe rhie ne uwẹ na, wẹ ghe emwi a fun wa o. Ọna ne imẹ rhie ne uwẹ na, ẹ te nene business wa pay vberriọ o. Based on vbene ọ ya khara yọ, ẹ na wa rhie mẹ ya fi obọ ye ẹkpo mwẹ na wẹ, ọ keke ne Osakpọlọ vbe mu ebiẹ vbe ọnọ na. Ọ ya mwẹ rhie ọna nọ. Ọ na rhie ne iran mu dan na yi mẹ. Osakpọlọ, ọ wa gualọ vbe mu rre ne ọ mwẹ igho. Wọn na guan miẹn igho ne ọ kpọlọ obọ ẹre. Ọ vbe ma wẹ ọ dẹlẹ emwi iwe church, ke ma ke ya wẹ ọdọ ẹ. Ẹrriọ nọ nia. Ọgọ ẹre na hin. Ẹrriọ ni ye ẹkpo. Ọkpa rrọọ. Okhuo na fọfua, beautiful lady wa nọ. Wa te ne egbe yan wa, u gha ma hin wẹ ra khian. Egbe mwẹ vberriọ mẹ wa gualọ kẹ. Gele. Okhuo na fọfua nọ mose, nọ zuọ zuọ nọ rẹn wan. Ọ wa ya ya gu ẹguan. A package ẹre. Ọ wa wọ. Ẹgẹ kpẹgbe o. Ẹ, ọ wa wa. Ọ keke a miẹn ne ọ mwẹ igho na ya di moto miẹn a dọkpa wẹ vbe dọkpa. Ẹ wi. Sakpọlọ. De ne uwẹ wa ta na. Owu iran mẹ rhie na. Sakpọlọ, you are blessed. Yo, God, Jesus name we pray. Amen. Maraka shakabara. Jesus. Yan wa rrie owu iran straight, vbene wa khian na. Sakpọlọ. Ẹ o, uwẹ mi mẹ lẹ. Wa he yu ẹre vbe adesẹ ukpo rhunmwuda mwẹ. Ẹ o, Sakpọlọ de ne u gu lẹ mẹ. Wa gbe ohin. A Sakpọlọ. Sua. Imẹ zuọ. Sakpọlọ, obọ wẹ wa do otọ. Ẹ na. Kakabọ a du wẹn ne u gia sọn wẹn. Ọkpa nọ, ẹ i wẹ ne I khama wẹ. Uwẹ ghe rhia na mọ yan. Ezanga na mọ ho lẹ evba sọn. Uwo ne u do muẹn rhia. A mwẹ sẹ otọ vbe egbe. Iya, uwẹ babi mẹ a. Do gualọ mwẹ wo ne friend u khama rẹn. Ne imẹ friend uwẹ. Na de friend u, dẹlẹ wa gbọn yi. Eh? Ohẹn mu wẹ, u do a gualọ ehẹn vbe kere imẹ ye. Vbe ezanga imẹ. Ẹ o, Sakpọlọ, uwo ne u mu ehọzọ mwẹ ya. Ah? You wan put sand for my garri? Erha yan iyuẹ. Saka na zẹ ya wẹ winna. Ọ sẹ okpue. Ẹ o, I i miẹn ghẹ wẹ. Wọn, I i miẹn ghẹ wẹ. Emwi ne I ho ni khama ruẹ wẹ, ẹghẹ ne uwa wa ghe, I wa biẹ abẹ. I biẹ ye ẹko. Wẹ ni ta na? Ọni a dọna la ọ. Dọna la ọ. Ye I biẹ abẹ ye ẹko. Wẹ ne egbe ma na gba nuẹn na na. Iran ogho emwi wẹ. Emwi rhie wẹ wẹ. U na de zọgba. Iran ma rẹn wẹ te u wu. Ne ọ fo na dododo. Uwẹ vbe mẹ ma rẹn ghe oji wẹ. Inu ya ra ya mu ye obẹrẹ, ya ra ya mu ye owẹrẹ, uwu ima rẹn. Sakpọlọ, you dey craze? Eh? You dey try me? I ke wa rhan uwa gu mwẹ a dẹ ye egbe. I ke wa rhan uwa gu mwẹ a dẹ ye egbe. Mọ ni kpila rẹ na.